alustame. Palun kõigil lõpetajate sisenemiseks ja Eesti Vabariigi hümniks. Thank you.
head külalised! See kevad on olnud nagu kevad ikka, oma eikliku ilmaga. Kord suviselt soe, siis talviselt lumine. Kooli ja elukorralduse mõttes on see kevad olnud aga täiesti selline, mida pole kogenud ei teie vanemad ega vanaga. On olnud ebanormaalne aeg. Kooliteid suletuks ja elu just kui seiskus. Inimeste vahelised kontaktid kaugenesid ja muretu tulevik sattus kahtluse alla. Tekkinud olukord andis meile võimaluse kiirelt kohaneda ja edasi liikuda. Distantsõpe pani lapsevanemad ootamatult õpetaja rolli. Õpilased sattusid ootamatult olukorda, kus oluliseks muutus enesejuhtimine ja vastutuse võtmine õpitulemuse saavutanud. Teissugune ebanormaalne koolikorraldus andis võimaluse osadel õpilastel teiste teadmisi enda teadmistena esitada ja saada kirja tulemusi ilma sooritust tegema. Kui õpitulemused jäid seetõttu kesiseks, siis ettevõtlikkuse ja leidlikkuse punktid said teedetud. Olete sellel aastal ainulaadsed põhikooli lõpetajad, kellel ei tegemata põhikooli lõpueksamid, seega ei kogemata esimene eksami sooritus. Tõenäoliselt saate tulevikus teha veel nii mitmeti sisseastumiseksamid, lõpueksamid, aga kõige olulisem eksam on elu ise. Selleks eksamiks tuleb pingutada iga päev. Ma väga loodan, et olete enda jaoks välja mõelnud, kuhu oma eluga minna ja olete valmisti eesmärgi nimel ka pingutama. Tänasest alates on teie elus palju vabadus. Kohustuslik haridus teie on lõppenud. Vabadus on küll täitsa lahe, sest et sa võid ju teha, mida soovid ja kas teed või teed hiljem. Aga koos vabadusega käib kaasas ka vastutus, olgem siis vastutustundlik. Tulles tagasi selle ebanormaalselt alanud kevade juurde, siis positiivse poole pealt vaadates õppisime sellest kevadest mõnda. Õppisime seda, kui tähtis on enda ja teiste tervisest hoolitsemine, hügieenireeglite järgimine ja kui oluline on see, et meil on võimalus olla üksteise lähedal ja päris üksteisega suhelda. Head lapsevanemad, tänan, et lisaks oma lapsevanema rollile võtsid ka osaliselt endale õpetaja rolli ja nagu näha, olete sellega hästi hakkama saanud. Head õpetajad, elu mängiski meile kätte olukorra, mis nõudis kiiret kohanemist, töö ümberkorraldamist ja pidevalt enesetäiendamist digimaailma avarustest tulenema. Saime hästi hakkama ja väärdusliku kogemuse võrra rikkamas. Head õpilased, soovin teile ilusat suve ja rõõmsat koolide jätkamist järgmisel kooliastel. Ja ikka päris koolis ja ikka päris inimeste keskel. Olge õnnelikud! Traditsiooniliselt tervitab ja õnnitleb tänaseid lõpetajaid videovahendusel Pärnu linnapea Romek Kosenkraius. Head lõpetajad, teil on täna ülitähtis päev ja ma soovin teile palju õnne lõpetamise puhul. Kooli lõpp on olnud äärmiselt erakordne, sellepärast, et erakordsete olude tõttu olete pidanud õppima ja lõpetama üle videosilla. Aga te olete saanud sellega suurepäraselt hakkama. Kes on olnud veidi tublim, see on pärjatud nüüd kas hõbe või kulla värvi medaliga, kes saab kiituskirja, kuid te olete kõik olnud erakordselt tublid. Soovin teile edu edaspidiseks, minge kindlasti õppima. Ärge kartke võtta riske, unistage suurelt ja ärge kartke ka tagasi võtta, sest neid on teie elus ka kindlasti ees. Soovin, et te keskenduksite oma õpingutele, minge kindlasti edasi õppima, kel võimalik, minge ka välismaale. Mulle oleks äärmiselt hea meel, et te leiaksite võimaluse ennast
täiendada kuskil mujal, näiteks Tallinnas, Tartus või veelgi kaugemal. Ja siis tulla tagasi Pärnusse, sest Pärnu linn ootab teid. Head õpetajad, te olete teinud suurepärast tööd. Teie õpilased on olnud suurepärased ja te olete saanud samamoodi hakkama selles erakorralises olukorras ja viinud õpilased sinna, kus nad on täna teie ees saamas kätte lõputunnistust. Head vanemad, tänan ka teid pingutuse eest, sellepärast, et see aeg on olnud meile täna kõigile raske, kuid te olete saanud suurepäraselt hakkama. Tänan teid teie pühendumise eest ja soovin teie lastele ja teile edu edaspidiseks. Olemegi jõudnud tänase päeva kõige pidulikum osa juurde, lõputunnistuste jagamise juurde. Palun tunnistuste üleandmiseks siia koolidirektor Margus Veri ja 9. klassi klassijuhataja Kai Sõks. Loen ette direktori käskirja põhikooli lõpetamise kohta. Väljastan 19. juunil 2020 aastal põhikooli lõputunnistused järgmistele õpilastele ja arvan nad samal kuupäeval kooli õpilaste nimekirjast välja. Anne-Mari Mikk, kiituskiri. Anne-Mari ja kooli stipendiaat. Palume siia ka Anne-Mari. Lisandra Mäe, kiituskiri, Lisandra ka kooli stipendiaat, palun sinna Lisandra Mäe. Margi
Margit Mõis, 4-5 aine kiituskiri kehalises kasvatuses, koolistipendiaat. Kehalises kasvatuses. Sandra
Sander Lepaste, ainekiituskiri kehalises kasvatuses. Palume siia klassijuhataja Karin Känd. Siin on mõned õpilased, kes ei ole täna kohal, aga nimetame ikkagi ära. Marko Kalmus. Karina Ojamäe.
Laura Savisto. Kaks laulu, me pole enam väikesed ja ei saa mitte väike olla. Thank you.
Siit edasi peame küll minema eraldi, aga loodetavasti jääb alles meie sõprus ja me kanname kõik endaga kaasas head mälestust ühisest ajast üle. Pidage meeles, üks peatükk meie raamatutest võib siin küll lõppeda, aga meie elulugu läheb edasi. Tuud tiibadesse ja järgmisel korral. Mina siis räägiksin õpetaja Karin Kännust õige pisut. Alguses me kohtusime 4. klassis temaga ja alguses nägi välja päris kuri, me kartsime teda, aga üsna peame saime aru, et ikka hoolib meist väga. Ja igas probleemis, mis meil oli, saime alati temaga rääkida ja ta alati aitas meid. Ja ta ei olnud tavaline matemaatikaõpetaja, vaid ta oli meil iga-aastane ka jõuluvana. Ta on ja jääb meie... Me oleme jäänud tema väikesteks
läbi kutsikateks ja me palume teda siia nüüd. Kallid õpetajad, midagi väga olulist soovivad teile, teile kaasa öelda teie klassimata õpetaja Kai Pihelda. Lugupeetud direktor, õpetajad, lapsevanemad ja kallid kolleegid. Nüüd järgneva teksti loomisel aitas mind Eesti poeet Paul-Eerik Rummo. Ja pealkiri on Mõeldes 9. aast. See lauluklass on klaverit täis ja koolmeistri heldinud vaatel teele teele kurekesed laulavad lapsed ta saatel. Need lapsed on väiksed ja vaiksed ja paid ja pahandust teevad vähe. Teele teele kurekesed jäävad neile hästi vähe. See koolimaja neid lapsi on täis ja koolmeistrite valvsal vaatel tukitukid nad mängisivad ja lõugasivad mängu saateks. Ühtäkki muumidest täitus see maja, seda õpsidele oligi vaja. Hea teada on, keegi neidki hoia, enne teisi varakult kui hommikud. Oh, koolikaaslasi kirjuhulk, septembrile järgnes september. Ja üks päev me üheskoos laulmise aeg ongi järsku ümber. Ning nüüd need lapsed lähevad, jalas uued kalossid, ja preekinud koolimütside all neil vägevad õhuvassid. Palju on 9 aastat kohustuslikku kooliharidust ongi nüüd läbi. Olgu teil tahet, jagu jaksu ning kestku uudisimu kõigeks ja kõiges, mida te ette võtate oma elu teel. Unistage julgelt ja suurelt, eitage neid õhulasse. Ärge põlake ära haridust, ärge peljake tagasi lööke ja pidage meeles oma vana koolimaja. Palju õnne emad ja isad, täna võite olla väga uhked. Teil on väga tublid lapsed. Soovin teile tervist, jõudu ja edu. Toetamaks oma lapsi nende järgnevatel haridusvalikutel ja karjäärivalikutel. Lugupeetud kolleegid, suured tänud teile teie toetuse ja panuse eest, et kogu 900 klass on täna siia sellele verstapostile jõudnud. Tänan tähelepanu eest. Head ka saalis viibijad. Tavaliselt sa spikrit ei kasuta, aga spiker on väga hea abilis. Ja nagu meie direktor on öelnud, et lõpuaktusel on klassijuhatajad väga äärdameelsed ja sõnad on sassi, siis ma loen. Ja kasutan võõrad sõnu, sest et kõnepidamine pole minu tagapärane olet. Teobora Varandi on kirjutanud, oh seda õnnetud koolilast, mis ta kõik loeb oma abitsast. 9 aasta jooksul on neid lugemisi olnud üks jagu. Loodan, et õnnetud ei ole need noored inimesed siin saalis täna mitte. Käes on paper, mis tõendab põhiteadmiste omandamist, aga ees ootab vabadus valida ja otsustada ise. Uskuge mind, see ei ole alati kerene. Jätkan Artur Alliksaare sõnumina. Raske on vabadust kanda, sest vabadus tähendab võimete sõltumatust, teadmist oma veaga, tundmist oma südamega ja astumist omil jalgel. Vabadus tähendab õigus kahelda ja valida. Vabadus on rahutus viljade pärast, mis ei saanud valmida, ja südamevalu kergema võimaluse pärast, mis ikka jäi peale. Soovin teile tulevikuks oskust ja julgust teha oma valikud. Aitäh teile, minu 9, nende toredate 6 aastate ees, mis me koos oleme kasvanud. Ja edaspisiks õnne nüüdsed kooliõed ja koolivennad. Need sõnad olid 20. lennu lõpetaja poolt
praegusest 60. lennulõpetajatele ja perekoolide koolivennad. Nüüd on meil väike ootamatu pööre siin tänases aktuses, seda ei ole üheski kavas kirjas, aga ma palun siia õpetaja Aet. Õpetaja Aet on 30-aastaseks. Õnne soovime sul, õnne soovime sul, palju õnne, kalli saaret, õnne soovime sul, õnne soovime sul.
Jah, sellega on meie pidulik kogunemine lõppenud. Kallid külalised, palun lubada siis kõigepealt saalist väljuda meie vastastel tunnistlastel. Ja õnnitlemine ja pildistamine toimub siis koolimaja ees. Palun lõpetajate väljumiseks püsti tõusta.